Supaya kamera. Tepuk tangan dumun untuk luar biasa. Tumben banget. Tumben banget masih ahli-ahli ya. Itu biasanya ke depan, nyot, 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 gitu doang. Tumben ini apa, sama. Asam urat kuat. Stop, ganyang ketukung di sirup. Suwun mengamel rokoknya manusia. Aku, aku. Ci luung, teka medakan awak tu lem tuni sama baju berdiri. Luar biasa semangat, semangat semeton di Jantan Tanggu. Wah, wayang, wayang, wayang. Dari desa, akhirnya kali ada mau kita mau bangun. Mau kita mau bangun. Oh, kita, kita. Oleh, nak usah undang-undang subur, berpikir masalah aku keras-keras. Aku pengundangnya bisa, ini apa, bondres ya? Wih, gimana nih? Wah, saya malu. Si Gonggong menang. Oh, bulu kita. Serius ya, si Gonggongnya nih, nah. Kenapa sih bisa gitu? Eh, busan orang ini. Hah? Nah, ya, gua dulu bakal dapet ya. Kita dulu. Hah? Nyam ya, nyam ya. Itu mulutnya. Aduh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh, ada si datang cara ibu bawa masker, kan ya, orang kepasangan orang Om Swastiastu. Ada yang baru kali aku bukan si pasien, si datang bulan ini, apa mau cari nyonya? Eh, bro, Bengkeng. Beng Sapro, kami nembak. Bengkeng. Ya, ada kami tegel atas ucapan Om Swastiastu. Bengkeng. Berarti tamu itu ikut mendoakan semoga upacara itu berjalan dengan lancar. Nah. Kalau aku sih yang keponakan. Ada itu. Ada itu yang ada yang keponakan orang Om Swastiastu. Bengkeng. Sautnya aja aku kejam yang keponakan orang Om Swastiastu. Nyiriang semeton titiang ring jagat kang usia kompak dan bersatu. Ulang, ulang, ulang. Mulai. Ada yang dapat untung, ada yang dapat untung, sekarang beruntung. Ada yang sudah dapat, ada yang sudah dapat, itu, sekarang sudah dapat, ada. Yang saya lakukan, yang datang, dia macam mulai, ada siapa, ada siapa, udah pakai sorot. Ada sepanjang ibu-ibu, ada bapak, ada yang saya, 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 saya. Ada, ada yang main panah. Pengen sahabat lu panah. Panah. Sahabat lu panah. Eh, main apa dulu? Oh, ini jauh lah, misalnya. Jauh lah. Ada yang si cakep, ada yang si cakep. Om Swastiastu. Luar biasa, semeton titiang ring jagat, Panggung Wisya. Oh, paling kompak. Kalau tepuk tangan, tepuk tangan, kita tepuk tangan. Nanti orang lain, ya. Tepuk tangan, paling nggak tepuk tangan. Ada bas di kantor desa, langsung umrah. Bapak, Nek, ayo. Oh. Pak Jero, Pak. Iya. Suka ini, ayo. Iya, Pak. Itu sih, ya. Nah, memang semangat-semangat luar biasa. Kali kami udah, apa namanya, kami mengadang, satu nggak murah masih di samping itu. Tuan rumah yang hebat adalah tuan rumah yang menyambut tamunya dengan bijaksana. Betul. Nah, yang ini semangatnya kamu dari pada kami. Pengen tuh. Pasti dari kamu ini baru pengen apa? Oh, namanya apa ini? Sapunapi kathah semeton titiang sareng sami? Sapunapi kathah? Adi kan becik tu kenapa? Ah, becik. Becik. Emang istimewané aku dari Hindu Bali. Istimewané kan? Ada yang ngawuné suruh cacak raina, di sini boleh ngecek linggih, di studio dalam, di program. Lu masuk orang yang abang. Itu cacak raina. Yang di studio dalam. Boleh ini siapa? Bener. Betul, tadi apa, apa doang tuh? Ah. Yang ngelakuin doang di mana dia, di Bali. Bener, tinggal dong. Wah, boleh bukan situ, nak waktu dulu, jam sih, lain, ah. Ah, bener. Bukan situ. Bukan situ. Misi pagar wesi. Pagar wesi. Bukan lanang. Bukan lanang. Misi bukan lanang. Bukan lanang. Bukan, ya, panjang deh. Angkanya ngeken. Ah, pasti dia. Tumpek landep, tumpek warika, tumpek pekakak, tumpek céléng, tumpek wayang, tumpek kluwek, koné nang punang. Tidak makan nasi, belum wangi, ayo kasih makan. Akan kasih kamu odalan di pengantar, odalan di kawikan, di kawikan, odalan di pengantar, odalan di sedara, odalan di kodewi akan betul bulanan, sanging matata, kabeh, kabeh. Tani, kabeh, kabeh. Aduh, aduh. Ngapain ini ayo kaderan? Enak ini. Coba sih pikir nak ngapain di Bali, kayaknya di Bali. Kayaknya di Bali. Dan ini gua maksud, hah? Makanya apa sih kira aku juga, beli, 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 apa di situ, di bawah, bawah, ya, mau bawah, mana yang bawah. Ya, bener, sekarang, kamu angkit, beli, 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 makanya sekarang, gue hidup aja tuh. Gue apa namanya, mana yang bawah, apa juga, gue bawah, bawah, gue apa, sekarang, beli, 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 apa, gue, ya. Bungut sih terdepan. Itu ribet nyatnya yang ke di Bali. Nah, nah, ribet. Tapi itu, nah, keken. Sing mulian biayanya dilaku orang Bali tambah sengsara. Benar. Justru karena banyak beratnya, orang Bali tambah damai dan sejahtera. Yang kena-kenaan itu. Kena ini. Kengkeng saking diatur amun dari Madan Yadnya. Hah? Patuh saking yadnya, tapi manusia. Ada bisa, semua ada manusia. Kalau ini kengkeng saking yadnya, tapi manusia. Kengkeng. Nyohe magantung di bawah langit. Kok ngapain mulih aneh sayang nggak kejebak nih sini. Ya bapak samping ketong tuh. Ya bapak seneng. Wih lantas perlu kaya kecil. Bukan kok pajak kok pasang duduk kaya ini krono kamu. Oh, gue ngecek, ya, berapa gue krono kamu, ya, berarti lagi sama lu orang Cina yang berapa gue, sablon. Berapa gue, cek? Itu sakit rinyo, sampai lima bisa. Oh, gitu, terus nanya iya. Aduh, cari sakit di padi, tapi lima bisa. Oh, jadi padi, ya? Oh, jiji, gitu. Ah, kayak gitu. Jiji sama di rumahnya apa menteri lagi boleh weng pun pun. Macam-macam di rumahnya pulang ngomong bangsa jangan dia aneh dia membuat kuning-kuning rumah itu. Aku kayak petani, kayak petani, jiji weng atas seliput dari pasangan mulai, kayak petani, weng atas petani, weng haru tuh, weng keropok aku, weng suntet aku, weng kus-kusom, apa sih campur. Buat kemudian akhirnya apa mampu, saudara? Itu saking inyo, itu saking lipat. Benar. Pak itu dari waktu, nyamuk baliknya sakit ganggu macam-macam. Disubani lebang nasi itu. Lebang nasinya lantas. Itu ngomongan yadnya 6 bulan ngetiban. Betul. Sebilang wai aku siap. Yadnya sisa. Anaknya sedoh, anaknya. Jot. Jot, jot. Oh, ane mau kaderang, derang uang. Iya. Jani bernasi ke, bantengin nasi. Iya, bantengin nasi. Kilometer. Nasi. Jot, jot, bantengin, bantengin masih nasi. Aduh, aku betul mesabut korek, bantengin masih nasi. Nyeng melihat di kursi tawa. Aduh, punya kayu betul mesabut, bukan itu. Bantengin nasi, nyeng melihat di kursi tawa. Ane paling parah, parah. Iya. Di lurungan pepatah nasi lima, ada yang taruh gedung, pulang jaga. Tapi ini apa? Tapi ini apa? Parah, parah. Benar. Orang Bali tidak pernah menuntut untuk apa dan untuk siapa dia melihatnya. Betul. Tapi orang Bali melakukannya berdasarkan hati dan pikiran yang turut. Ikhlas. Nah. Bang semangat di lagu lagu bagaimana ya? Sing cari-cari itu kilas satu bisa ada aturan ayam. Jok ngalah sih ada aturan ayam sing semangat. Sing cari beli. Ngalah sih kan maksudnya. Oh, betul ayu gitu bapak. Mana dingin lah. Iya, iya. Dingin cepat. Sing ayam ini itu. Iya. Sing anu lagi cari punya jangkrik. Punya jangkrik. Oh. Keke punya jangkrik. Keke tawang punya jangkrik. Keke punya jangkrik. Punya jangkrik ini ngoyong di abing-abing ini. Amun sing di abing, di abing. Kulitnya kres ke raja duit ngentung. Aduh, kalau di depan. Len nggak beli atas. Oh, len nggak beli. Yang beli dari apa? Wah, yang beli cari punya dingin. Punya dingin. Ah, keke punya jam lah. Betul. Oh, wibawa. Wibawa. Mantap. Mantap. Sing mantap, anak bani. Sing anak bani. Sabilang nanti kau nanti ngaku nasi, ada ngaku nasi. Hah? Kain, sing bukan nak maturan di punya jam. Itu langsung punya jam. Betul, saya cara punya jago. Kulit cangé rengres. Bener. Ngoyong di pangkungé, paling anget di api. Wah, di api ini ngoyong. Beli cara punya jasa, cara punya. Bingin, bingin, bingin. Antem. Antem. Kok? Kok? Wibawa. Wibawa. Takut. Sing ada nak bani. Sana nak bani. Itu linjang ini semua, no. Serem. Itu yang cari yang lebih punya. Betul. Eh, dah kalau kenal. Oh. Itu dané ramé. Oh. Cang dalam punya jakro. Beli pang tawang kéngkén punya jakroné. Oh, ada luung, ada luung punya jakro. Sing tawang beli dah. Kéngkén. Punya jakro biar ngoyong di pangkungé. Oh. Ané ngoyong di pangkungé, don beli punya jakro tu rawang beli. Oh, don punya jakroné, ron. Ambu, ron. Ron. Oh. Ah, tadi apa penjahitan tu? Oh. Oh, iya. Sarana mau banten ke hidup Betara tu. Tu kena, nyebut betul. Adi tadi ngomong, kita Oh, kita luung don punya jakroné. Itu ada kulit cangé orang rengres dulu. Oh. Ini busan orang rengres tu. Sebut kan? Oh, benar. Duk, duk, duk. Eh, wah, itu aturan harus di Pura Dalem, anu nasi. Oh. Coba tepuk ram umah Ida Betara apa mau? Kulit cangcut tuh. Ram umah Ida Betara tuh, jadi cang Betara ya beli. Oh. Eh, ram umah Ida Betara ini don bingin. Ini don bingin, aku nak bingin, kita awak ngomong. Jadi paling anget aku di aku tahu aku. Apa? Pas ngambil, di mana aku? Sama saya beli antok, cetok. Aduh. Demi Tuhan kulit selem, saya sakian selem ke putih, eh. Sakian putih. Ah, sakian selem. Sakian putih, lakunya, Pak. Sakian selem. Iya. Yang siap selem bisa kadang kamu putih. Iya, siap. Saya bisa kadang kamu selem. Ini kamu makan saya. Eh, semuanya keluar, keluar. Oke, tahu cerita. Eh, malu, malu, malu. Ada, keluar, keluar, oke, yang banyak, ayo. Oke, boleh, Dut. Dut, Dut, dulu, ada kain, ada kain. Cerita sing awak, gamelan sing awak. Dan dulu, dan itu dulu deh. Dan ini saya anu. Dut, gini, Dut. Mana aku, kalau dulu kayak mau jalan. Wah, jadi raga adanya ada di sini. Bapak nih raga raya di sini kagak di raja. Eh, tamu misi nih. Wah, ada ceritanya, cek, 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 cek. Cari tamu misi. Ada. Berdiri aja, bertamu misi. Dut, tapi, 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 tapi. Apa kalau kita ini? Mana pernah beliau? Nah, dari sini apa sih? Pas ketemu apa bunyinya? Ada, kan, lalu kan, konden. Oh, yang di pojok ini, kan, Bangsa yang dilakukan pulang Jakarta, kapan harus ada anak Jakarta? Bangsa siap, kan? Bangsa boyong mana? Jadi, silakan dipulang. Hah? Siap. Ah, bener, Bang Karwan. Oke, Bang, siap, ayo, ayo, ya. Ini apa malah kamu pakai itu, Bang, kan? Oke. Oke, bisa, ya? Oke. Dia tadi, dia menang, dia tadi pulang. Oh, siapa pakai cari? Oke, gampang. Siap. Bang Karwan, dia yang menang, tadi pulang. Nah. Oh, tapi kan mungkin, Bang. Saya kalah sih, Bang. Ayo, kalah. Saya tadi kan dia, Bang. Saya tadi sih tepuk, ya, saya tadi. Itu nanti nanti orang itu. Saya tadi sih tepuk. Udah tepuk, jangan salah. Saya nggak ngerti. Nah, Bang, coba. Baik, mati lagi. Eh, sini. Langsung gitu. Ayo, ayo, ayo. Nah. Ayo, ayo, ayo. Ada pakai penyolnya. Nah, ini ternyata urusan. Oh, lo kali ini kita mati. Yang lari mulai nih. Rupanya tahu, tahu. Wah, dulu nih. Dulu. Wah, saya tadi takut lagi jadi warrior. Takut, kesabaran, kesabaran. Lur, kali, aku buat kali bisa. Nah, biong, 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 bisa. Lur, boleh yang ini lari, lari, lari. Satu, dua, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gusti Patih boleh. Bisa Gusti Patih boleh. Gusti Patih taksara sing maguna. Sing maguna. Taksara maguna. Oh, taksara maguna. Berarti menawa sing ayo, ayo, ayo. Karena Gusti Patih taksara. Tangkilin, tangkilin. Tangkilin sebagai, baiklah.